عزيز سلطان. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Alhamdulillah, beliau Syekh Ahmad tadi membuka dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian mendoakan kita semoga kita mendapatkan ilmu yang manfaat dan diberi kemanfaatan daripada kegiatan yang kita lakukan di pagi hari ini. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا وإياكم في هذا الوقت الطيب المبارك أن يجمعنا جميعا على حوض سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في يوم القيامة، وأن يسقينا من يده الشريفة صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kepada Allah yang telah mengumpulkan kita di pagi hari ini di tempat yang barokah ini. Mudah-mudahan kumpulnya kita pada pagi hari ini membuat kita juga berkumpul nantinya dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita dapat merasakan minum daripada tangan beliau, dari telaga beliau, di mana ketika kita minum dari telaga beliau itu kita tidak akan merasakan kehausan sama sekali lagi. فالحمد لله أكرمنا الله سبحانه وتعالى بصلاة الصبح في جماعة، وهي صلاة مشهودة تحضرها الملائكة، والحمد لله يسر الله لنا بحضور مجلس العلم، وهذه الأمور يحبها الله ويحبها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita di pagi hari ini bisa diberi taufik oleh Allah untuk menghadiri salat subuh secara berjamaah. Seperti kita ketahui bahwasanya salat subuh berjamaah itu adalah salat yang kemudian disaksikan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. فمن صلى الصبح وجلس في يذكر الله سبحانه وتعالى كما في الحديث كتب الله له ثواب وأجر حجة وعمرة تامة. Barang siapa, dalam sebuah hadis dijelaskan, barang siapa yang setelah salat subuh kemudian dia zikir di masjid itu, maka pahala daripada dia berdiam diri di masjid itu seperti dia mendapatkan pahala haji dan umrah secara sempurna, disebutkan oleh Nabi secara 3 kali. Alhamdulillah ala zalik. وإن شاء الله في هذا الوقت المبارك نبدأ بشرح باب التيمم كما قال فضيلة الدكتور أحمد. Alhamdulillah, atas itu semua pada saat ini kita akan memulai untuk membaca daripada kitab takrib dari bab tayammum. Aqra. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimadadihi wa hafadha alaina bi barakatihi wa asrarihi fid darain amin. Ila an qala faslun wa syara'itut tayammumi khamsatu asya'a. Wujudul idri bisafarin aw maradin wa dukhuli waqti salati. Naam. Alhamdulillah, at-tayammum hadha huwa isalu at-turabi ila al-wajhi wal yadaini biniyah. Baik, jadi tayammum itu definisinya adalah kita menyampaikan debu ke muka kita dan kedua tangan kita dengan niat. Wa at-tayammum hadha rukhsatun شرعها الإسلام بدلا عن الوضوء أو عن الغسل أو عن عضو فيه مرض. Maka tayammum ini adalah bentuk rukhsah, keringanan dalam hukum Islam ketika seseorang tidak bisa menggunakan air, baik itu digunakan dalam wudu ataupun sebagai pengganti daripada mandi, ataupun apabila terdapat dari badan seseorang itu sesuatu yang terluka. مثلا رجل سافر من بلدة إلى بلدة، وفي أثناء سفره يوجد صحراء، وهذه الصحراء لا ماء فيها وليس معه إلا ما يكفيه لشربه، ودخل وقت الصلاة، فالإسلام هنا قال له تيمم، اضرب الأرض وامسح وجهك ويديك وصلي. Misalkan ada seseorang sedang melakukan perjalanan, kemudian dia sampai di suatu tempat padang pasir yang tidak terdapat air di sana. Dia hanya mempunyai air yang dia cukup dipakai hanya untuk minum saja.
Maka di saat itu orang yang sedang perjalanan ini boleh kemudian bertayamum dengan cara menyampaikan daripada debu itu diusapkan ke wajahnya dan kedua tangannya. أو هناك رجل أصابه مرض في يده أو في رأسه أو في رجله وقال له الطبيب لا تضع الماء على قدمك أو في يدك هنا نقول له تيمم بدلا عن العضو الذي فيه مرض ولا تغسله بالماء. Atau juga misalkan ada orang yang kemudian terluka di beberapa anggota badannya, bisa saja yang terluka di kepala atau yang terluka ada di tangan atau di kaki. Maka di saat itu dokter berkata kepadanya, jangan sampai yang terluka ini terkena air, karena nanti bisa lebih parah. Maka di saat itu boleh dia bertayamum sebagai keringanan daripada adanya luka tersebut. والتيمم يكون في الوجه واليدين فقط لا يوجد للرأس ولا يوجد للقدمين. Maka tayamum itu yang kita lakukan adalah menyampaikan debu kepada wajah dan juga kepada kedua tangan. Tidak ada kemudian kita menyampaikan debu ke kaki apalagi ke kepala. يكون التيمم بدلا عن الوضوء ويكون بدلا عن الغسل. فالغسل إما أن يكون من جنابة فلو أصابتك جنابة ولا تستطيع أن تستعمل الماء هنا تتيمم. Seperti yang sudah saya jelaskan tadi, tayamum itu sebagai ganti daripada wudhu ataupun daripada mandi besar, mandi janabat. Maka ketika kita tidak bisa menggunakan air baik di dalam wudhu ataupun mandi besar, maka tayamum sebagai gantinya. في التيمم نفعل اليدين هكذا ثم نضرب بهما الأرض هكذا في الأرض ونمسح الوجه هكذا. هذه ضربة أولى. والضربة الثانية نضرب هكذا ثم نأتي باليد اليسرى من أعلى ونمسح هكذا ثم من أسفل إلى هنا وباليد اليمنى من هنا إلى هكذا وتصلي. Maka cara berwudu itu adalah dengan memukulkan tangan kita ke tanah ataupun sesuatu yang terdapat debu di sana, kemudian kita usapkan ke muka. Itu yang pertama sampai merata. Setelah itu kita pukulkan lagi tangan kita ke tempat yang lain yang ada debunya, kemudian kita usap, yang dimulai dari tangan kiri kita, kemudian mengusap tangan kanan kita, kemudian dilanjutkan tangan kanan mengusap daripada tangan kiri sebagaimana yang telah dicontohkan oleh Syekh Amr tadi. يقول الله تعالى فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا أي التراب ثم يقول فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه فقط. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala disebutkan bahwasanya apabila seseorang tidak menemukan air, maka hendaklah dia menyampaikan debu itu ke wajahnya, kemudian disampaikan juga ke tangannya. هذه هي كيفية التيمم. Maka ini adalah cara tayamum. في بلاد العرب عندنا لا يوجد أمطار كثيرة مثل هنا ويوجد صحراء كثيرة وأحيانا يكون الماء قليلا فهنا شرع الإسلام لنا أن نتيمم بالتراب الذي هو الصعيد الطيب. Maka di negara Arab seperti negara saya ini, negara Mesir, itu jarang sekali terjadi air atau hujan seperti di Indonesia, atau jumlah air yang ada itu sangat sedikit. Maka oleh karena itu Allah memberikan keringanan dengan adanya tayamum ini. وأيضا شرع الإسلام للمريض الذي به مرض هذا المرض لو استعمل معه الماء يطول المرض أو يموت فالإسلام أباح له بعد دخول وقت الصلاة أن يتيمم ويضرب الأرض. Atau kemudian ada orang yang sakit, ketika dia dipaksa kemudian menggunakan air untuk berwudu ataupun mandi, bisa menyebabkan penyakitnya tidak sembuh ataupun bisa menyebabkan kematian. Maka di saat itu dia dibolehkan kemudian untuk bertayamum.
سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه كان في سفر واستيقظ من النوم لصلاة الفجر وكان الجو باردا جدا ولم يستطع أن يستعمل الماء فذهب وكان جنبا أي أنه نزل منه مني أثناء نومه فأصبح جنب فذهب إلى التراب وضرب ضربة لوجهه وضربة ليديه وصلى بالناس إماما. Baik, ada contoh dari seorang sahabat daripada Nabi Muhammad SAW yang bernama Amr bin As. Pada suatu hari Sayyidina Amr bin As ini junub, artinya ketika beliau tidur keluar mani, ihtilam. Baru kemudian setelah bangun beliau mendapati udara itu sangat dingin. Jadi udaranya sangat dingin. Akhirnya beliau takut untuk melaksanakan mandi sehingga beliau menggantinya dengan bertayamum. Beliau kemudian mengambil debu diusapkan ke mukanya, kemudian diusapkan ke kedua tangannya. Setelah itu kemudian beliau salat subuh dan salat subuhnya beliau di sini menjadi imam. فلما صلى بالصحابة ذهب الصحابة إلى رسول الله يا رسول الله عمرو بن العاص صلى بنا وهو جنب فقال سيدنا عمرو يا رسول الله خفت على نفسي من الماء البارد فتيممت فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن عمرو بن العاص أصبح فقيها وفهم. Kemudian sahabat yang melihat kejadian itu, Sayyidina Amr bin As ini menjadi imam salat dan hanya bertayamum padahal dia junub, kemudian dilaporkan kepada Rasulullah SAW. Setelah itu dilaporkan Amr bin As, ya Rasulullah, ketika junub dia hanya tayamum kemudian salat subuh menjadi imam. Akhirnya Rasulullah melihat itu tersenyum, mendengar berita itu tersenyum dan kemudian mengatakan bahwasanya Amr bin As ini adalah orang yang paham tentang masalah agama. Ya Rasulullah, sesungguhnya aku takut atas diriku ketika ditanya oleh Rasulullah akan rasa dingin yang sangat itu sehingga aku mengganti wudu atau mandi pada waktu itu dengan bertayamum saja. Izan man kana maridan la yatruk as-salah li'anna al-waqta الصبح الظهر العصر في الإسلام له حرمة فمن كان مريضا ومنعه الطبيب من استعمال الماء فيتيمم للصلاة ويصلي وصلاته صحيحة ولا إعادة عليه لا يعيد الصلاة مرة أخرى. Oleh karena itu salat ini sangat penting sekali dalam Islam, sehingga apabila masuk waktu zuhur, misalkan masuk waktu asar, maka itu terdapat hurmah, terdapat kehormatan daripada waktu-waktu sholat itu. Maka walaupun kita dalam kondisi sakit, jangan sampai sekali-sekali meninggalkan daripada sholat. Walaupun kita misalkan oleh dokter diberi nasihat untuk tidak menggunakan air, maka dalam kejadian itu kita boleh bertayamum sebagai ganti daripada berwudu. Dan sholat yang kita lakukan dengan tayamum itu adalah sholat yang sahih, yang sah. Kemudian kita tidak usah mengqadha'nya lagi, tidak ada qadha' apabila kita sudah sholat demikian. Walau tala maraduhu 5 sanawat, na'am, walau tala hatta walau sana, sanatain, syahr, syahrain, yatayammam wa yusalli. Kalau ada yang bertanya, gimana kalau sakitnya itu sampai 5 tahun, sampai berbulan-bulan, sampai bertahun-tahun? Ya, walaupun sampai 5 tahun, berbulan-bulan, bertahun-tahun, maka sholat yang dia lakukan dengan tayamum itu tetap adalah sholat yang sah. فبعض الناس يظن أنه لا بد أن يتوضأ مع أنه يحرم عليه استعمال الماء فيترك الصلاة فهذا لا يجوز. Sebagian orang kemudian menganggap syarat daripada sholat itu harus berwudu dengan air, sehingga ketika dia sakit dan tidak bisa menggunakan air, maka dia sengaja kemudian tidak sholat. Maka hal yang seperti ini adalah tidak boleh dilakukan. نأتي الآن إلى الفرق بين الوضوء والتيمم. الوضوء يكون بالماء والتيمم يكون بالتراب. الوضوء له 6 أركان.
النية والوجه واليدين ومسح الرأس والرجلين. أما التيمم له ثلاثة: النية ومسح الوجه ومسح اليدين فقط. Maka sekarang kita akan membandingkan rukun-rukun yang ada di dalam wudu dan ada di dalam tayammum. Dalam wudu itu ada 6 rukun, yaitu kita berniat, kemudian membasuh muka, membasuh tangan, kemudian kita membasuh sebagian kepala dan membasuh kaki. Sedangkan di tayammum itu hanya ada 3, yaitu kita hanya berniat, kemudian mengusap daripada wajah dengan debu dan mengusap kedua tangan dengan debu. الوضوء يجوز أن يكون قبل وقت الصلاة، يعني أتيت لصلاة الصبح يمكن أن تتوضأ قبل الصلاة بربع ساعة بنصف ساعة لا بأس. أما التيمم لا بد أن يكون بعد دخول الوقت، يعني بعد ما يؤذن المؤذن فيقول الله أكبر. Adapun perbedaan yang lain antara wudu dan tayammum, wudu bisa kita lakukan sebelum masuknya waktu sholat. Adapun tayammum, di antara syarat tayammum itu dianggap sah adalah harus kita tayammum setelah masuknya sholat. Artinya ketika adzan baru kita melakukan tayammum. Al-wudu yarfa'u al-hadath al-asghar faqat. An-nawm, khuruj ar-rih. Al-wudu yarfa' al-hadath al-asghar faqat. Amma at-tayammum huwa yakunu badalan 'an al-wudu'i wal-ghusl ma'an. Wudu itu hanya bisa digunakan untuk menghilangkan hadas kecil. Semisal kita buang air kecil ataupun kentut, maka kita menghilangkan hadas kecil itu dengan berwudu. Adapun tayammum adalah bisa digunakan sebagai pengganti baik itu hadas kecil ataupun hadas besar. نأتي الآن إلى ما يبطل التيمم. هناك أشياء تبطل التيمم. أولها ما يبطل الوضوء. Sekarang kita masuk kepada pembahasan apa yang kemudian bisa membatalkan daripada tayammum itu. Yang pertama, semua hal yang membatalkan wudu itu membatalkan tayammum. مثلا مبطلات الوضوء النوم على غير هيئة المتمكن كأن ينام في الأرض، ذهاب العقل بالسكر شرب مسكرا أو مرض، خروج الريح ومس العورة. Misalkan di antara yang membatalkan daripada wudu itu adalah keluarnya sesuatu dari kubul dan dubur, misalkan kentut ataupun buang air kecil, itu juga membatalkan daripada tayammum. Atau juga orang yang tidur dengan hay'ah ghairu mutamakkin, misalkan dia tidurnya terlentang, maka itu juga membatalkan tayammum. Asalis zahabul aql. Juga misalkan ada orang yang hilang akalnya, orang semaput, itu membatalkan daripada wudu, itu juga bisa membatalkan tayammum. ثانيا ما يبطل التيمم الردة والعياذ بالله. معنى الردة أن يكفر بعد الإسلام، أي أن يخرج من الإسلام فيكفر. فلو كان متيمما وأثناء تيممه كان مسلما ثم ارتد أي كفر فهنا بطل تيممه. Di antara yang membatalkan tayammum juga adalah ar-riddah. Ar-riddah ini adalah orang yang kemudian keluar daripada agama Islam, artinya dia menjadi orang kafir. Maka misalkan ada orang dia bertayammum di kala muslim, maka kemudian di tengah dia bertayammum atau setelah bertayammum dia kemudian riddah atau dia kafir, maka di saat itu pula tayammumnya menjadi batal. لأن التيمم طهارة ضعيفة بخلاف الوضوء. فلو كان متوضئا وهو مسلم ثم كفر والعياذ بالله ثم رجع إلى الإسلام مرة أخرى ولم ينتقل وضوءه فوضوءه صحيح وصواب كما هو. Dikarenakan tayamum ini adalah cara yang bersuci yang kemudian dianggap ringan, berbeda dengan orang yang kemudian berwudu. Orang berwudu, selesai berwudu, naudzubillah, misalkan dia menjadi kafir. Tidak berselang lama dia
masuk Islam lagi. Nah, orang yang demikian ini tidak dianggap batal daripada wudunya, tetap dianggap dia mempunyai wudu. لأن الوضوء طهارة قوية بخلاف التيمم طهارة ضعيفة. Karena tayamum itu adalah jenis bersesuci yang kemudian dianggap lemah, adapun wudu ini adalah jenis bersesuci yang kuat. ثالثا ما يبطل التيمم هو رؤية الماء أثناء الصلاة. Kemudian yang juga membatalkan tayamum adalah ketika seseorang sesudah bertayamum dia melihat air ketika dia sedang sholat. فمثلا رجل مسافر وفي الصحراء هنا أراد أن يصلي الصبح، ولما دخل الوقت وجد الماء الكثير، فهنا يتوضأ ولا يتيمم. Misalkan ada orang yang kemudian dia melakukan musafir, melakukan perjalanan, tidak mendapati air, kemudian dia bertayamum. Tetapi selesai bertayamum, kemudian dia sholat, di tengah-tengah dia sholat, kemudian airnya datang. Maka di saat itu pula wudunya, tayamumnya batal dan tidak boleh melanjutkan sholatnya, maka harus diganti dengan bersesuci dengan wudu seperti biasa ketika dia melihat air. أما لو تيمم وبدأ في الصلاة الله أكبر وهو في أثناء الصلاة في الركعة الأولى أو في الثانية حضر الماء أو وجد الماء، هنا حالتان. الحالة الأولى إن كان في مكان يغلب فيه وجود الماء كالمدن والقرى فهنا يقطع الصلاة ويتوضأ ويصلي. Misalkan ada orang yang kemudian dia bertayamum, kemudian dia melaksanakan sholat. Kemudian di tengah sholat ada air yang datang, maka di sini ada dua hukumnya. Yang pertama adalah dia kemudian dianggap batal daripada tayamumnya apabila dia berada di tempat yang kemudian banyak terdapat air. Semisal dia tayamumnya ada di desa ataupun ada di kota, sebuah kota atau sebuah desa. أما لو كان في مكان يغلب فيه فقد الماء كالصحراء فهنا لا يقطع الصلاة ويتمها وصلاته صحيحة ولا إعادة عليه. Adapun apabila orang ini yang bertayamum ini berada di tempat yang biasanya tidak terdapat air, misalkan berada di sebuah padang pasir, ketika dia pertengahan sholat air datang, maka dia tidak usah menghentikan sholatnya, diteruskan saja dan sholatnya tetap dianggap sah. إذن الآن نعطي خلاصة الدرس. التيمم له أركان وهي النية ومسح الوجه ومسح اليدين. Maka di sini saya akan memberikan ringkasan daripada rukun daripada tayamum. Tayamum itu rukunnya ada 3. Yang pertama adalah kita berniat, yang kedua adalah menyampaikan debu ke muka, yang kedua menyampaikan debu ke tangan, kedua tangan. التيمم يكون بدلا عن الوضوء ويكون للمسافر ويكون للمريض. Tayamum ini adalah sesuatu yang digunakan sebagai pengganti daripada wudu ataupun mandi besar, baik disebabkan dia melakukan perjalanan musafir ataupun dia dikarenakan dia sedang sakit. هناك ما يبطل التيمم وهو 3: ما يبطل الوضوء والردة والعياذ بالله ورؤية الماء قبل دخول الصلاة. Adapun yang membatalkan daripada wudu seperti yang sudah saya jelaskan ada 3. Yang pertama adalah segala sesuatu yang membatalkan daripada wudu itu membatalkan tayamum. Yang kedua adalah ketika dia kafir. Yang ketiga ketika dia menjumpai daripada air. آخر شيء وهي سنن التيمم تبدأ بالتسمية بسم الله الرحمن الرحيم ثم نفض التراب هكذا، يعني عندما نضرب الضربة الأولى هكذا، من السنة أن تخفف التراب هكذا ثم تمسح وجهك، هذا من السنة التسمية وتخفيف التراب. Adapun sunnah-sunnah ketika kita melaksanakan tayamum diantaranya adalah
kita membaca bismillah sebelum kita memulai bertayamum. Bismillahirrahmanirrahim atau tasmiyah. Yang kedua, ketika kita sudah memukulkan tangan itu ke debu, maka kita harus menghilangkan debunya itu dengan cara memukul-mukulkannya ke dua telapak tangan tadi. Dipukulkan agar kemudian debu itu tidak tebal dan yang tersisa hanya debu yang tipis saja. السنة الثالثة هي الموالاة تقديم اليمنى على اليسرى أن تمسح اليد اليمنى أولا كما فعلنا اليد اليسرى هكذا ثم تأتي من أسفل ثم تمسح اليسرى هكذا من أسفل. Di antara sunnahnya adalah kemudian mendahulukan yang kanan daripada yang kiri sebagaimana saya contohkan tadi, dimulai dengan tangan kanan dengan menggunakan tangan kiri, baru dilanjutkan dengan anggota badan yang kiri menggunakan tangan yang kanan. والسنة الرابعة الموالاة يعني بعد مسح الوجه تمسح يديك وهذا الموالاة يعني لا تجعل وقتا طويلا بين الوجه واليدين. Adapun sunnah berikutnya adalah al-muwalah. Al-muwalah ini adalah kita bercepat-cepat. Artinya setelah kita membasuh atau mengusap daripada muka, dilanjutkan langsung dengan mengusap kedua tangan kita. Alhamdulillah, al-an yani intaha. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dukhuli waqtis salati wa talabul ma'i wa ta'adzuru isti'maluhu wa ihwazuhu ba'da talabi. Watturabu tahiruhu lahu gubarun fa in khalatahu jissun aw ramlun lam yujzi wa faraiduhu arba'atu asya. هنا مسألة التراب الطاهر. التراب يعني الذي لو فعلت على هذا السجاد مثلا ضربته وخرج التراب يجوز أن تمسح به. أما لو هذا التراب خالطه دقيق الأبيض دقيق القمح أو دقيق الأرز أو خالطه رمل هذا لا تتيمم به. Jadi sekarang kita akan membahaskan tentang masalah debu yang kita pakai. Bagaimana debu itu yang kita pakai harus bagaimana? Yang pertama, apabila debu itu suci maka boleh digunakan. Semisal ketika kita ada karpet, biasanya di bawahnya itu ada debu. Debu yang semacam itu boleh kita gunakan untuk bertayamum. Adapun sesuatu debu yang kemudian bercampur semacam tepung, ada debu bercampur dengan tepung terigu, dengan segala jenis tepung, maka itu tidak cukup digunakan untuk bertayamum. Ataupun debu itu bercampur dengan pasir, itu tidak cukup digunakan untuk tayamum. Wa faraiduhu arba'atu asya. An-niyatu wa mashul wajhi wa mashul yadaini ma'al mirfaqaini wat tartibu. Wa sunanuhu thalathatu asya'a. At-tasmiyatu wa taqdimul yumna 'ala al-yusra wal muwalatu. Walladhi yubtilu at-tayammuma thalathatu asya'a ma abtala al-wudu' wa ru'yatul ma' fi ghairi waqti shalah war riddatu. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في آخر هذا الدرس ندعو الله سبحانه